بسم الله الرحمن الرحيم. КхоалгӀаниг жамӀу таксир ю шуна. Ломанный форма. ЖамӀ кхаа декъе дара-кх вай. هو اسم يدل على أكثر من اثنين. Иза исам ю, цо тӀенисво шиннал дукха долчу хӀуманна. ويصاغ, и йийр ю, иза кхуллур ю, بتغيير صورة مفرده, цуьнан муфрадехь долу сурт хийцадарца. مثل كتاب долчохь كتب. Гуш дуй шуна, кутуб дуккха жайнаш ду шуна. Китаб цхьа жайна ду, а кутуб дуккха жайнаш ду. ХӀара жамӀ таксир, хӀара ломанный форма, муфради куц хийцадарца хуьлу. طالب، طلاب, студент, студенты, علما, гуш дуй шуна, Ӏилм аьлча, علوما, хӀара жамӀ таксир ду. علما, Ӏилм ду, наука, знание. Ӏулум дуккха Ӏилманаш ду. مدرسة, школа, مدارس, школы. قلم, карандаш, أقلام, карандаши. Множественный ду. ТӀаккха йиш кхуьий вай хӀинца кхидӀа? Чекхйолу кхара. ملاحظة, примечание. يكون جمع التكسير, жамӀ таксир хир ю, منصرفا, мунсариф хуьлу. غالبا, дукха хьолахь. Трёхпадежный хуьлу. طلاب، طلابا، طلاب. أحصنة، أحصنة، أحصنة. أقلام، أقلاما، أقلام. Трёхпадежный ду. وقد يكون غير منصرف. Наггахь غير منصرف, двухпадежный хуьлу. مثل علماء, Ӏелим нах, علماء. كواتب، كواتب. صحراء، صحراء. أكابر، أكابر. مدارس، مدارس. Двухпадежный ду иза. يصير جمع التكسير. ЖамӀ таксир хир ю غير المنصرف, غير мунсариф хуьлу. То есть غير мунсариф бохург хӀун ду, غير المنصرف. И двухпадежный ерг хир ю боху цо منصرفا, трёхпадежный. Доцца аьлча, жамӀ таксир двухпадежный ерг трёхпадежный хир ю. Кхоъ падеж йолуш. Маца хир ю? إذا كان معرفا بأل, алций ша билгалйина и ялахь. Ал тӀе а кхетта ша определённый йина ялахь. أو مضافا, я и мудоф ялахь. مثل الأكابر. ХӀинца хӀара ал тӀекхийтаре двухпадежный яра иза, хӀара ал тӀекхеттачул тӀаьхьа трёхпадежный ю иза. الأكابر، الأكابر، الأكابر. الكواتب، الكواتب، الكواتب. علماء معهد. ХӀара мудоф ду шуна. ХӀара двухпадежный дара хӀара, хӀинца мудоф хилар бахьана долуш трёхпадежный ду. علماء معهد، علماء معهد، علماء معهد. ШолгӀа правил: يحذف تنوين جمع التكسير. ЖамӀ таксири танвин дӀайоккхур ю. إذا كان منصرفا, иза трёхпадежный делахь. مبدوءا بأل التعريف, ал ат-таӀриф долуш делахь иза. مثل طلاب، الطلاب، أحصنة، الأحصنة، كتبا، الكتب. مضافا, мудоф хилча а дӀайоккхур ю шуна танвин. طلاب جامعة ду, طلاب جامعة. كتبا محمد، كتب محمد. أحصنة الفلاحين، أحصنة الفلاحين. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.